Aku por waklat ke Belanda te. Ia berok sangut ya rak kesenduk tengka. Tang bopet mentah pada ufrai dia. Kam no kecing cencar am. Tip syuk kan long kumna lada. Yap sama mana ni. Kikubor Kapatisi TV. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpinda beke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki e-materials kin don ru ki mock test ban pen kraya pi na kabenda ka NEET. Ki katu ka ningut kilong kami hakas nong ra. Kilapan pa yung kajing songkya halo jing kerdu bakajing bam yo gas. Wat hadin arbanai ne South Ngi balabuk yo delivery authentication code. Kini kilong kami hakajing keran ba unong kubor kabatisi haka arpu pratrik jemang aja pan rio. Kilapan pauru ya kajing smolingo. Bawat abaka kalikit gas kalapoi hapu esnong. Handai kabalingo kalong baki bawan syem daki weipat kiberiu kibana ki weipat kisnong. Kila kamru bagi dan ki paramarjan ki bahap pancutit tu ya gas hakador ka ba ajar san spa hado lai hajar tingka namar ka jing bam yo gas tikena. Menhaganir bangibung ya kagas tang hadin arsi shisni arsi ila tho deliver tidang ila le che office pada ki omba em le be jakatu ti undongan gas pada ngendali a ka wana em mahab buk da kawai pinda buk lu hadin sa kuntan siyo ti dangala ya keren pada ushim ya kagas au ushim ya kakan usapen le tanggun kahi layo no di si pada pandi si dawe kan bau tu ba klem yo pada la da tho ba la deliver tikale che itu gas ani mentala kan nu fingim jio gas si manu bana na office ba ti ang ba kapoi be manu bana kan ba shenim di poi ti menen ngai kindu ti kong lu ngai fi gas yang state black tambah ong si shim na shai ar ha jasan spa kema kuar fi perkhat iki temen ki bam nang ban tho ban taru ju pen tho ju pen lele na ro kata kentin bau karan ru ni bodong klem akora ku menne bro iki kong bi klem yo gas la de tho deliver kha khandai tering da karan wana le cho office bomoni ku ani sudi manno ya man karan entah hadin arbenai hadin South Ngi dang wan Bener wan dang ba ong dan gas yu wong sawan la shai da tipu poi kan ni men hakani matsulut ka salandar kumtung ila abu tadep buk pade tang hadin sisi asi la kan sil na ikatu buk em ha office tengah pelit mi tengi kili na kini higiban samgas ong tengkat yong lelei nala cancel kumturo am nala buk ong rio ahi lang ba menna bada gibation simgas ong hanahap IOTP laba ong yo OTP hapo mobile ka kamu yo gas te subo teng mo ngi kiba letray bada kibri lale sa office na lale sa ditray ngi happen sim mangi ibadan hayang te ka mobile tungtan am ni le mo tala do gas na malam yo ta OTP tu paisa do sa office sebanyak pun kita saban iyo mo sejak Saya tip emang kapor bawan I guess kuncani sadong te kumbo laya tip te kuno het insuan ra duna bete emang kapor duna gas bet debe chikang shai de sinta hitar ter tin se le kita gas ni kapoi balobrai man banai te kam jupoi de hadin ar banai ting le te hadin lai banai hapo lai banai te kala poi bet nakaliang jo ngate ngam jubuting lupa hire ngada ngala sutu baka kali gas kala poi sini sejam ngabuking no ko chua asni lai sini te ngapoi bit ko mbor te la poi tu tengah rawang ka gas untuk ibit itu te ki aje em ki dega dan mo ko por bakat trok kalawan ki wan pak de ki brewi banabar ke me wan simlong ki don ki skuti ki kali tangba first ki aisho ki tu te ki bamde ki brew ba sa sini ken ki aisho be ki te ni pada ni rang hap up chua dala dep ki kin sa poi pak sangi ge di ba sim da ka
Mentara ngam tip mo balay na kadaw iyu mo bakiyale kumto. Ano, di bukid ya. Ka booking pada te menakat ni benai nga booking tila cancel. Dah dia na mentang ala booking biang kampoi suta di isi number do mentaru la jan stayo. Ngam au su kumdu kan na kadaw iyu balay kiyale kumni nga 10 mat kanya la diru. Hoi kadan gibri baya dia kumtu kan 8,000 san sepalai 1,000 don hi baya dia. Pembalong ngai la dia dengan 4 Julai. Sim kan? Cuya. Dan ki para marjan mo ki baya sim gas kumtu kia thiet gas da thiet blak hadu 8,000 siteng lai 1,000 don baya dia. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.